Salama' sitammu mali' lan inde kulla' dipelai langsa'. Paiman siduppa kaboro' inde kulla' ditoding rongko'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama' marampa' lako kita mintu' massola nasang. Tangku pomakassa'i mani ma'bala kollong la umbendanni pa'kada-kada inde gayang ma'parang-parangan. Tangku pomarendengi mani ma'kulambu penawa lan londa-londa bisara inde rara' ma'dandan. Makalima'na lako mintu' to dikasiri' mata bubunna, to dikamangnga tondon turunanna. Angku la mekatabe' la misiman kaboro' lako to diurapi ia to sisariri aluk to siria sura' madatu bisara mellau langi' sangka' losson di Batara Tua. Pandita, pastor, ustad, sia lako mintu' sangayo kalambu'na to siria tannun ma'rupa-rupa sa'buran sukaran aluk. Paka-pakanna la mekatabe' la misiman kaboro' lako to dikasiri' mata bubunna, to dikamangnga tondon turunanna. Ia to dipatorro madatu, to dipaunnisung mala'bi' unnokoi torang madatunna susarean mala'bi'na, to disio randan pudukna, ditimba dara' dileng kondana. Dibendanni ada'na kalambunan kulla' ketunannangi sangka'na padang ma'tika. Anna masiang sambo ta'pana te mai ada' maboppa luangan tampona te mai kebiasaan sa'buran to parengnge'. Ma'dika, to ma'kaka, to bara. Makalima'na la mekatabe'na lako to dipasarong kalelean, to dipata'dung kaissanan, ia to la'pa-la'pai lombok, to tintingi tanete urodan rante kalua' anna marangke te tondok sale papancini pangleo. Sa'buran to ma'parenta pa'gantiananna mellodo mai kapuana seta mate tondok. Makalima'na la mekatabe'na lako Bapak Bupati Kabupaten Tana Toraja tonna attunna, Pak. Paka-pakanna la mekatabe' la misiman kaboro'na lako to dipelai langsa', to ditonno bua kayu tasak. Ia to untorroi tangkena lamba', to unnisungi kurapakna dai-dai, to bura-bura dipudukna saruran dara' dilengko lilana, nenne' ditimba burana diseok luppa-luppana. Anna marangke tondokta sali papan te mai pangleon sa'buran dewan pa'gantiananna. Makalima'na la mekatabe' la messiman kaboro'na lako te mai to sitaranak tang paissan, sipanundu' tang patandai, anna dadi to manarang kombong to ranggaina. guru pa'gantiananna. Makalima'na la mekatabe' la messiman kaboro'na lako te mai to sitaranak to tang pabela sisaladan to makoyo sa'buran medis pa'gantiananna. Angku la mekatabe' la messiman kaboro' lako to dipoindo' to dipoambe'. Lako pasalle barindi, lako sitangnga silolo tae', lako pasallean rinding, lako paleko'na manangnga banua, silele komi kupekatabe'i, mairi' komi kupekasimanni, belanna mintu' komi kupasiri' datu, makamban komi kupatangka ampu lembang. Kukua tabe' tasiparapa' pasattu, tasita'tan sola nasang. Angku langngan patongkonan kada kendek panito bisara, apa langnganna tang la disa'bu' gandang daona, tang la digente' tandilo daona, tang la disa'bu' la pasulli ambe' kendekna, tang la pasorong to matua. Apa langnganna belanna kada tudu'na inde to sumurruk tama tananan dapo'. Iamo langngan la kusondokan rengngeng kuleakan tali bayu kudao tongkonan kada kendek panito bisara. Kamu Puang tallu sangbua bannang, makalima'na kamu nene' tonno. Torro dabanna paunnisungi ba'ba karua tulak itingayo boko kusa. Kanan deringku, angku langngan patongkonan kada kendek panito bisara langngan ma' kendek ma'tundu maleso. Kamu nene'na ponene' inde gayang sisola rara sitakinna. Makalima'na kamu to napotau bunga, to naporara-rarana, to napobuku-bukunna. Tirambanni mani tua'mu, li'pangi mani parayammu, belanna la dilambi' duka ia banua nene'mu, la didete' ia tongkonan to dolomu. La kupaliling bontong duka ia tongkonanna inde gayang, la kutamben bala tedong duka ia pa'kalandoanna inde simbolong manik. Apa tae'ra ia la kipaselan rinding, la kipaleko'na manangnga banua. Apa mintu' komi nalambi' pa'inawan, makamban komi nadete' pa'tangngaran, tang disa'bu ri sangammi, tang digente' ri pa'gantianammi. Koe kurre sumanga'na inde padang tuo balo'. Ia tondok marilitakna iamo padang mangka nalepong pindan to dingkallang to alloang ina nabendanni tongkonan layuk naisungi pa'kalandoan digente' passanan bara' tungka sanganna naisungi annan bua pitu penanian. Kurre sumanga'na sappa' toding parayanna. Inde gayang to massoppona simbolong maniki rara' to mendadianna lokkon loe-loe rara'. Undadian simbolong manik ungkombong ia lokkon loe-loe rara'. Digente' duka ia pantaranakna tongkonan layuk pasang. Digente' tongkonan diala dara' dilengko lilana diseo' randan dipudukna ke bendan ni ada'na kalambunan kulla'. Susi ma'allo totemo te kulla' dipaparassan. Ia duka ia taruk to siosso pantaranakna tongkonan Sawangan digente' tongkonan dipasenga'-senga' garaganna dipalaen duka ia dadinna banua dipandung pa'gantiananna. Duka ia taruk bulawanna pantaranakna Appang Bassi Ma'kale. Lolo sumanikna pantaranakna tongkonan layuk Pollo' Tondok Palesan.